guys. Ya ini ya temannya aku main kucing. Let's go guys. Tapi jangan lupa subscribe, like, comment, share. Oke? Jangan lupa di subscribe YouTube aku ya. Thank you banget untuk kalian. Jadi kita ini aku lagi di luar rumah tuh. Ada kucing tuh nyata banget sumpil. Kan aku kasih kata kucingnya, hey, jangan ganggu, aku lagi tidur. Pas aku ngomong, hey, cepet bobo, sakanya aku jangan tidur. Nih lihat. Yuk, kalian udah subscribe? Oke, makasih banyak udah subscribe. Yuk sini. Kucingnya pintar banget kita ajak ke kucingnya ya. Tunggu sebentar ya. Aduh, lama dia sih udah mulai skip. Kita ada di kamera depan, kamera belakang. Jadi mari kita nih, tuh kucingnya tuh. Let's go aja. Terus kita diam. Halo kucing. Dia lagi cuy. Kucing. Ngeplok. Tuh kucingnya lucu banget. Tuh. Lucu. Ya kamu. Ini aku lagi main kucingnya guys. Kita coba bilang ke dia. Hei, katanya kamu mau tidur. Ayo tidur. Hah? Iya kata dia guys. Soalnya dia kayak ngomong gitu, ada mulutnya nih. Kayak terbuka itu, kayak dia lagi ngomong gitu. Nih. Kucing tidur. Bobo. Bobo kucing. Bobo kucing. Kucing, bobo. Ah, aku udah bangun tau. Aku lagi gak ngantuk kan. Gak ngantuk dulu. Oh my god. Oh, kucingnya gak ngantuk guys. Ya, kita gagal guys. Tapi gak apa-apa. Ini bukan gagal. Tapi ini, nah kita lihat. Apakah dia tidur atau tidak? Yuk, kalau dia tidur, subscribe. Kalau nggak dia tidur, like. Oke, let's go. Kita lihat. Meow, tidur. Tuh misalnya matanya kayak itu, artinya dia tidur guys. Nih, tidur. Kamu ngantuk kan? Kamu tidur. Dia lagi ngomong. Artinya dia mau tidur. Jangan lucet. Meow, tidur. Iya kamu ganggu banget kata kucingnya. Nah, kita skip dulu kamera depan. Gimana nih guys vlognya?